Tenemos una plantilla de estibadores altamente especializada, muy bien preparada, con unos magníficos rendimientos para atender este tipo de buques. Nos viene un pico de trabajo que esperamos de todas formas que sea coyuntural, porque este tipo de cuestiones al comercio y consecuentemente al transporte viene muy mal. Va a producir un encarecimiento.